Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ihsani wa syukrulahu ala taufiqihi wa mtilani. Wa syahadu an la ilaha ilallah. Wa ahdahu la syarika lahu ta'ziman ta li sya'ni. Wa syahadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu da'a ila ridwani. Allahumma salli alaihi wa ala alihi wa ashabi wa ikhwani. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta ta'ala. InsyaAllah ini pertemuan ter kita terakhir tentang kisah Nabi Yusuf alaihissalam. Uh, kita lanjutkan bahasan tentang kisah Nabi Yusuf alaihissalam uh, tatkala anak-anaknya diutus oleh Yaqub alaihissalam untuk mencari-cari kabar tentang Yusuf dan Binyamin bagaimana nasib mereka berdua kata Allah Subhanahu wa taala falamma dakhalu alayhi qalu ya ayyuhal azizu massana wa ahlana ad-dhurru wa ji'na bibidha'ati muzjatin fa'aw filan al-kayla wa tasaddaq alaina innallaha yajzi al-mutasaddiqin Maka akhirnya mereka masuk ya. Uh, kakak-kakaknya Yusuf alaihissalam. ya. kemudian mereka bertemu dengan Nabi Yusuf alaihissalam. mereka berkata ayyuhal aziz wahai al aziz wahai orang yang mulia al aziz maksudnya orang yang mulia masana wa ahlana durru maka mereka berkata sungguh kami telah ditimpa dengan penderitaan ditimpa dengan kesengsaraan wa ahlana demikian juga keluarga kami di Palestin, di Syam juga ditimpa dengan penderitaan. Wajibna bibi doaati musjatin. Dan kami datang untuk membeli sukutan gandum dari engkau wahai paduka. Ya, bibi doaati musjatin. Namun uang kami tidak cukup. Barteran kami tidak cukup. Kami hanya membawa barang yang tidak cukup untuk membayar ya sukutan-sukutan gandum tersebut. Fa'au filan al kail. Tapi kami mohon jangan kau kurangi timbangan. Penuhi timbangan sukatan gandum ya meskipun uang untuk bayar kurang watasaddaq alaina dan bersedekahlah kepada kami innallaha yajzil mutasaddiqin sungguh ya Allah memberi ganjaran kepada orang-orang yang bersedekah ayat ini menjelaskan bagaimana mereka dengan penuh kesedihan datang kepada Yusuf alaihi salam dan kelaparan menimpa mereka ya dan mereka mengatakan watasaddaq alaina bersedekahlah kepada kami wahai Sang penguasa, ya. Kemudian mereka menutup permintaan mereka dengan berkata, Innaulahayyuzilmutasodiqin. Sungguhnya Allah memberi balasan kepada orang yang bersedekah. Mereka motivasi Yusuf, ya. Ini dalil bahwasanya namanya sedekah, namanya sedekah bisa kita memberi hadiah kepada orang secara langsung, bisa dengan kita mengurangi harga. Ini kan uh, gandum dijual harganya tertentu, tapi uang mereka tidak cukup, maka mereka mengatakan. Tolong jangan dikurangi gandum. Harga berkurang tapi tolong jangan dikurangi. Ini baiknya daripada sedekah. Makanya mereka mengatakan, sungguhnya Allah akan membalas kebaikan orang-orang yang bersedekah. Oleh karenanya jangan kita pandang sedekah dengan pandangan sempit. Sedekah bukan cuma kita memberikan barang murni 100% hadiah, tidak. Bahkan kita penjual, kita jual barang, kita kurangi harganya, ya. Kalau kita naikkan ada yang beli tapi kita ingin nolong orang ini kita kurangi harganya dia tawar kita tahu kita kasihan sama dia kita kurangi harga itu juga sedekah. Itu juga sedekah. Demikian juga dari sisi pembeli, seorang misalnya kita beli barang, kita tahu kalau kita tawar barang itu bisa turun harganya, tapi kita nggak mau tawar. Kenapa? Karena kita niat bersedekah. Ini juga sedekah, bahkan sebagian ulama tatkala menyebutkan tentang uh, sedekah yang disembunyikan, ya, tentang tujuh orang yang didongi oleh Allah pada hari kiamat. Kala di antaranya kata Nabi SAW, Rajulun tasaddaqa biyaminihi fa hatta la Seorang yang bersedekah dengan tangan kanannya kemudian disembunyikan sampai-sampai tangan kirinya tidak tahu apa yang disedekahkan oleh tangan kanannya. Di antara caranya adalah membeli tanpa menawar. Sehingga orang yang menjual juga ya senang dia tidak dia tidak jatuh harga dirinya dan kita niat kita bersedekah Allah Maha tahu mungkin dia tidak merasa disedekahin dia bahagia dibeli barangnya tanpa ditawar, tapi kita niatnya kita bersedekah tanpa menawar barang tersebut. Tapi kalau kita kasih harga, kita bayar lebih, ya itu kelihatan sedekah ketahuan. Tapi sampai pembeli pun tidak tahu kita bersedekah, tangan kiri kita pun tidak tahu. Yang tahu hanya Allah Subhanahu wa taala. Kita niatkan dalam hati kita, kita beli tanpa harus menawarnya, maka itu di antara sedekah yang tersembunyi. Oleh karena jangan kita membatasi makna sedekahnya sekedar Membeli barang, memberikan barang 100%, dengan mengurangi harga barang juga sedekah, dengan membeli tanpa menawar juga sedekah ya. Dan uh, ini juga isyarat dari saudara-saudara Yusuf, dia mengatakan Dia berkata, wahai paduka, jangan kurangi timbangan, uang kami kurang, tapi jangan kurangi timbangan Sungguhnya Allah akan beri balasan kepada orang yang bersedekah Artinya apa? Ya sudahlah, berharap hanya kepada Allah. ini isyaratkan untuk ikhlas. Bantu mereka untuk ikhlas karena mereka tidak bisa kasih balasan budi kepada Yusuf alaihissalam. Jadi mereka mengatakan Allah akan beri balasan kepada orang yang bersedekah. Tatkala Yusuf alaihissalam mendengar tentang penderitaan mereka, dia mereka mengatakan masana ahlana wa durru wa ji'na mahsana durru wa ahlana ya masana wa ahlana durru wa ji'na musjatin kata mereka wahai Yusuf eh wahai paduka Sungguhnya kami ditimpa dengan penderitaan. Keluarga kami yang kami tinggalkan di Palestin juga mengalami penderitaan. Maka Yusuf pun langsung sedih mengingat bapaknya, mengingat keluarganya, mengingat saudara-saudaranya. Karena mereka mengatakan, Masana wa ahlana dhurru. Kami dan keluarga kami yang kami tinggalkan di Palestin tentunya ada bapaknya, ada bapaknya Yusuf. Adhur, kami ditimpa dengan penderitaan. Maka kasihanilah kami. Ya, jangan kurangi timbangan, saya kelaparan. Jangan kurangi timbangan. Kalau dikurangi nanti mereka kurang makan kelaparan. Bayangkan gimana seorang mendengar bapaknya kelaparan, mendengar mungkin bibinya, mungkin ibunya, mungkin tantenya kelaparan, ponakan-ponakannya kelaparan. Maka Yusuf tidak kuasa tatkala mendengar penderitaan yang diungkapkan oleh kakak-kakaknya tersebut. Akhirnya Yusuf buka kartu kepada mereka. Apa kata Yusuf alaihissalam? Qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi id antum jahilun. Tidakkah kalian ya, tahu apa yang telah kalian lakukan kepada Yusuf dan saudaranya Binyamin tatkala kalian masih jahil? Subhanallah. Mereka bingung, ini orang tahu dari mana tentang kisah Yusuf? Dari mana ini orang tahu tentang kami melemparkan Yusuf dalam sumur? Yang tahu hanya Yusuf. Ya, karena Binyamin tidak hadir. Tidak ada yang hadir kecuali mereka. Mereka sepuluh orang yang masukkan Yusuf dalam sumur. Tidak ada yang tahu kecuali Yusuf, kecuali Allah Subhanahu wa taala tentunya. Artinya manusia yang tahu hanya Yusuf. Bapak mereka tidak tahu, Binjamin tidak tahu, rahasia yang mereka sembunyikan. Orang ini tiba-tiba berkata, "Ya. Masih ingatkah kalian apa yang kalian kerjakan terhadap Yusuf dan Binjamin? Ya. Tetapi lihat bagaimana Yusuf dengan kelembutan, sayang kepada kakaknya tidak ada dendam sama sekali. Nabi Yusuf berkata, "Id antum jahilun," yang kalian lakukan tatkala kalian masih jahil. Ini adalah nau minal udzur yaitu Yusuf memberi udzur kepada mereka dengan kata-kata yang halus waktu kalian masih berbuat masih kalian masih muda, masih kanak-kanak mungkin dia ya masih belum mengerti agama kemudian kalian berbuat buruk kepada Yusuf. Ingatkah kalian hal tersebut? Akhirnya mereka, wah. Tidak ada kecurigaan kecuali kepada orang ini, dari mana dia tahu kisah ini? Kalu innakal anta Yusuf. Mereka berkata, "Apakah engkau Yusuf?" Mereka perhatikan lagi, mirip-mirip. Apakah engkau Yusuf? Subhanallah. Kala ana Yusuf wa hadha akhi. Akhirnya Yusuf buka kartu. Kata Yusuf, akulah Yusuf. Subhanallah, Yusuf yang kalian lemparkan dulu masih kecil. Dalam sumur, aku inilah orangnya. Wa hadha akhi dan ini binyamin yang kalian ganggu selama ini. Kalian pisahkan aku dengan dia. Kalian zalimi dia, kalian zalimi aku, pisahkan aku dengan ayahku. Tapi Yusuf tidak ngomong banyak lebar. Ana Yusuf wa hadza akhi. Ini aku Yusuf dan ini saudaraku. Qad mannallahu alaina, sungguh Allah telah memberi karunia kepada kami. Kemudian Yusuf berkata, innahu may yattaqi wa yasbir. Sungguhnya barang, barang bertakwa dan bersabar, fa innallaha la yudhi'u ajral muhsinin. Sungguhnya Allah tidak akan menyia-nyiakan ganjaran bagi orang yang berbuat ihsan, berbuat kebaikan. Yusuf menyebutkan kepada kakak-kakaknya barang siapa bertakwa dan bersabar artinya Yusuf berkata aku bertakwa dan aku bersabar. Nah bolehkah seorang mengatakan aku telah bertakwa aku boleh bersabar, aku telah bersabar asalnya seorang tidak mengucapkan demikian, ya khawatir terkena ujub. Tapi kata para ulama boleh, sebenarnya mengatakan boleh seorang memberi pelajaran kepada orang lain dalam rangka tahadus bin nikmah menyebutkan nikmat yang Allah berikan kepadanya agar orang mengambil pelajaran bukan dalam rangka ujub tapi dalam rangka bersyukur kepada Allah, ya. Misalnya kita bilang, makanya barang siapa yang baca Quran, insya Allah diberikan kemudahan. Misalnya barang siapa yang uh, sedekah, insya Allah ya. Tapi maksud saya, jangan menceritakan dalam kondisi sombong atau ujub. Yusuf berkata, Inna yasbir. Sungguhnya barang saya bertakwa dan berta bersabar. Ini syarat harus dipenuhi kalau ingin diberi ganjaran oleh Allah di dunia sebelum di akhirat. Bertakwa dan bersabar. Kenapa para pemirsa yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala ada orang yang bersabar tidak bertakwa? Ada yang bersabar tapi tidak bertakwa. Ya, dia bersabar aja tapi dia tidak ibadahnya kurang, tawakalnya kurang, ya sabar tapi mungkin masih maksiat, ya. Ada yang bertakwa tapi kurang bersabar. Dia rajin ibadah tapi ngomel, tapi hatinya gelisah, mengeluh. Ini namanya tidak ya apa namanya? bertakwa tapi tidak bersabar. Kalau ingin diberi solusi oleh Allah Subhanahu wa taala, maka gabungkan keduanya. Innahu mayyattaqi wa yasbir. Kapan terpenuhi pada seorang takwa dan sabar, maka Allah akan berikan solusi kepadanya. Inna yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi muhsin Sungguhnya Allah tidak akan menyia-nyiakan orang yang berbuat baik. Dan subhanallah, Nabi Yusuf alaihi telah mencapai derajat kesabaran yang tinggi. Jenis kesabaran asabru al-ittirari sama as al-ikhtiyari, sabar terpaksa, sabar pilihan semua telah dijalani oleh Nabi Yusuf alaihi salam. Sebagaimana sering disampaikan, sabar ada dua Ada sabar pilihan, ada sabar terpaksa. Sabar terpaksa seperti Nabi Yusuf dilemparkan dalam sumur, beliau bersabar. Tatkala dijual jadi budak, beliau bersabar, terpaksa enggak ada pilihan, sabar. Dijadi jadikan pekerja di rumah majikan, sabar bekerja, ya di penjara sabar di penjara ini namanya sabar terpaksa enggak ada pilihan. Nabi Yusuf juga sabar ikhtirari, Sabar ikhtiari, sabar pilihan seperti tatkala diuji oleh digoda oleh wanita yang konon namanya Zulaikha. Di, di, digoda maka Yusuf alaihi salam sabar. Dia kalau mau melakukan maksiat bisa tetapi dia memilih untuk bersabar. Oleh karenanya segala jenis kesabaran di jalan kaum Nabi Yusuf. Sabar dalam bertakwa, salam dalam menjalankan ketaatan, sabar Nabi Yusuf alaihi salam menjalankannya. Makanya dia mengatakan innahu mayyattaqi wa yasbir. Siapa yang bertakwa yang, dan bersabar. Ya, maka Allah akan berikan ganjaran kepada orang yang bertakwa dan bersabar. Akhirnya kakak-kakaknya berkata, qalu tallahi laqad atharakallahu alaina wa in kunna la khatiin. Wahai Yusuf demi Allah, Allah telah melebihkan engkau daripada kami dan sungguh kami bersalah. Mereka mengaku salah di depan Yusuf. Yusuf langsung memaafkan. Qala la tasriba alaikumul yaum yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Nabi Yusuf berkata, tidak ada cercaan bagi kalian wahai saudara-saudaraku. Yaghfirullahu lakum Allah akan niscaya mengampuni kalian wa huwa arhamur rahimin dan dia adalah Maha penyayang. Subhanallah. Lihat Yusuf berkata, la tathrib, tidak ada cercaan. Dan Yusuf alaihissalam komitmen dengan perkataannya. Dia memaafkan dan dia tidak mencela. Ya, itu disebutkan sofhul jamil. Fasfahi sofhul jamil. Maafkanlah dengan sofhul jamil, yaitu maafkan tanpa mencela. Nasihati boleh, mencela tidak. Ya. Kata dia, la tathriba alaikum liyum. Aku tidak akan mencela kalian, tidak ada cercaan. Niscaya Allah akan mengampuni kalian dan dia maha pengasih lagi maha penyayang. para pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini menunjukkan kepada kita yang penting adalah endingnya bagaimana. Ya. Kalau startnya bidayahnya ya Yusuf terhina, lempar dalam sumur, jadikan budak. Kakak-kakaknya bebas. Jadi anak-anak merdeka, sana ke sini terserah. Tapi yang jadi patokan bukan startnya, yang jadi patokan endingnya bagaimana? Endingnya Yusuf jadi penguasa. Kakak-kakaknya miskin, kelaparan, minta makan. membeli barang dengan harga yang murah. Jadi seorang memikirkan bagaimana kesudahan dia. Ya, yang penting dia kesudahan dalam kondisi saleh kepada Allah Subhanahu itu yang paling penting. Akhirnya Yusuf berkata, "Idhabu bi qamisi hadza, bawalah bajuku ini." Baju Nabi Yusuf yang bau keringatnya Nabi Yusuf, yang bau badannya Nabi Yusuf ada di baju jubah tersebut. Fa'alkuhu ala wajhi abi ya'ti basira. Dia dengar cerita bahwasanya bapaknya buta karena sedih ditinggalkan oleh Yusuf. Lemparkanlah baju ini kepada wajah ayahku, niscaya dia akan bisa melihat. Waktu tuni bi ahlikum ajmain dan datangkanlah keluarga kalian seluruhnya, bawa sini semuanya. Yusuf ingin menyambung silaturahmi. Yusuf kebetulan menjadi orang yang kaya raya, ingin memuliakan saudara-saudaranya. Ini syarat bagi kita kalau kita diberi kelebihan harta. Ya Allah Subhanahu jangan lupakan kerabat-kerabat kita ya. Yusuf AS memanggil mereka semua untuk Yusuf muliakan di kota kota Mesir. Tetapi untuk menyembuhkan ayahnya, maka Yusuf AS ya, wahyu dari Allah menyuruh untuk melemparkan ke atau memberi, melemparkan ke wajah ayahnya baju baju yang dipakai oleh Yusuf. Ya. Akhirnya uh, pergilah ya, kakak-kakaknya pulang dari Mesir menuju ke Palestin. Kata Allah, "Walamma fasalatil airu." Begitu jaraknya ribuan kilo ya mungkin antara Mesir dengan dengan uh, Palestin, jauh. Kata Allah, "Walamma fasalatil airu tatkala rombongan kakak-kakaknya baru meninggalkan kota Mesir, qala abuhum ayah mereka Yaqub alaihis salam berkata, "Innila ajidu riha Yusuf." Sungguh aku mencium bau Yusuf. Subhanallah jarak ribuan kilo Allah kirim baunya. Angin di bawah kendali Allah Subhanahu Wa Taala. Angin di bawah kendali Allah. Kita tahu namanya aroma harus dibawa dengan udara. Allah kirim udara tersebut, angin tersebut dari Mesir belum keluar dari Mesir baru baru meninggalkan kerajaan. Tahu-tahu baunya sudah langsung sampai ke hidungnya Nabi Yakub Alaihissalam. Sehingga Nabi Yakub berkata, inilah aji duri Yusuf. Sungguh aku mencium baunya Yusuf. Laula antufan nidun, tapi kalian pasti sekiranya kalian menuduhku lemah akal, tentu kalian akan benarkan aku. Ini bilang aneh. Dan benar. Ada orang-orang yang tinggal di situ, kerabat-kerabatnya Yusuf berkata, "Qalu tallahi innaka la fi dhalalikal qadim." Demi Allah engkau masih dalam kekeliruanmu ke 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 yang dulu. Kau masih aja keliru. Mereka mencela lagi Nabi Yakub, bukan kakaknya Yusuf. Kakaknya Yusuf masih dalam perjalanan, tapi ada kerabat di situ yang ke kebetulan hadir di hadapan Nabi Yakub mereka mencela, "Wahai Yakub, jangan aneh-aneh saja. Masih aja kau keliru. Gimana mencium bau Yusuf? Mana bau Yusuf?" Ya. Enggak masuk akal. Ya tapi Nabi Yakub enggak bantah. Dia bantah bagi mau dia benar-benar mencium baunya Yusuf. Akhirnya Allah berfirman, "Falamma anja al alqahu ala wajhi fartadda basira." Datanglah pemberi kabar gembira mendahului rombongan, segera datang menuju ke Nabi Yakub, kemudian dilemparkan bajunya Yusuf alaihi di wajah ayahnya Yakub alaihissalam. Fartadda basirah tiba-tiba Yakub alaihissalam bisa melihat kembali. Subhanallah. Allah ingin memuliakan Yusuf. Allah mampu. Ya sangat mudah menjadikan Yakub bisa melihat kembali sangat mudah. Kun fayakun. Idza arada syai'an an yakula hukun fayakun. Jika Allah berkenan kalau tinggal bilang kun fayakun. Tapi Allah ingin memuliakan Yusuf. Allah ingin kemudian ini dilihat oleh kakak-kakaknya. Yusuf ini mulia. Buktinya bajunya bisa menyembuhkan bapaknya. Ya. Biar kakak-kakaknya tahu. Sama seperti ketika Allah memuliakan Nabi Musa, laut terbelah dengan pukulan tongkat Nabi Musa, tertutup kembali dengan pukulan tongkat Nabi Musa. Allah tinggal bilang, enggak usah pakai tongkat, enggak ada masalah. Tapi Allah ingin muliakan Nabi Musa, agar mukjizat tersebut terlihat yang dengan sebab Nabi Musa AS dilihat oleh kaumnya. Jadi Allah ingin muliakan Nabi Yusuf AS, dilihat kakak kakaknya bahwasanya bajunya ya, bisa menyembuhkan bapaknya yang dalam kondisi buta. Begitu lemparkan bajunya, tiba-tiba ya aku bisa melihat. Qala alam aku lakum inni a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Bukankah aku sudah katakan kepada kalian, aku tahu apa yang kalian tidak ketahui, ya. ya ini Nabi Yakub susah mau menjelaskan. Ya sudah, saya tahu apa yang kalian tidak tahu. Ini buktinya. Aku cium bau Yusuf. Buktinya ada, buktinya aku sembuh. Akhirnya kakak-kakaknya berkata, setelah mereka pulang ketemu dengan Nabi Yakub, mereka berkata, "Qalu ya abana astaghfir lana dzunubana innakunna khatiin." Kata mereka, "Wahai ayahanda, Ampunilah dosa-dosa kami, mohon ampunkanlah kepada Allah untuk dosa-dosa kami. Sungguhnya kami telah benar-benar berbuat kesalahan. Apa kata Nabi Yakub alaihissalam? Qala saufa astaghfirulakum rabbi. Ingat ya, perhatikan. Yakub tidak mengatakan sa astaghfiru. Kalau sa artinya akan tapi dekat. Kalau saufa ada jaraknya. Kita sudah belajar bahasa Arab. Qala saufa astaghfirulakum rabbi. Aku akan memohonkan ampunan bagi kalian dari Robku. Inna huwal ghafurur rahim. Sungguhnya Allah maha pengamun lagi maha penyayang. Perhatikan di sini, kenapa Nabi Yakub tidak mengatakan, Ya Allah ampuni kalian. Kenapa tidak langsung? Beda dengan Yusuf AS. In kunna la Kata kakak-kakaknya Yusuf kami salah. Kata Nabi Nabi Yusuf AS. Qala la tasriba alaikum liyaum yagfirullahu lakum. Tidak ada cercaan baik Allah ampuni kalian. Langsung. Langsung didoain. Tapi Yakub tidak. Yakub tidak mau doain langsung. aku berkata, sofa nanti saya akan doakan buat kalian. Sekarang enggak dulu." Timbul pertanyaan, kenapa Yakub menunda permohonan ampun buat kakak-kakaknya Yusuf? Dibahas oleh para ulama. Ya, dia mengatakan bahwasanya Nabi Yakub ingin pilih waktu yang tepat. Kenapa? Karena dosa kakak-kakaknya ini banyak. Dosa memisahkan Yusuf, mendolimi Yusuf, mendolimi Binyamin, mendolimi Nabi Yaakub alaihissalam, misalkan dosanya banyak maka perlu waktu yang khusus untuk mohonkan ampunan bagi kakak-kakaknya Yusuf maka Allah mengatakan Nabi Yaakub mengatakan, aku akan mohon ampunan bagi kalian di waktu sahur sekarang belum, nanti, ini pendapat pendapat lain mengatakan bahwasanya Nabi Yaakub tidak langsung memohon ampunan buat anak-anaknya, kenapa? agar mereka diberi pelajaran kalau Nabi Yaakub mengatakan, oh ya selesai akhirnya mereka menggambangkan dosa-dosa yang mereka lakukan jadi mereka harus jerah Mereka harus ngerti bahwa dosa yang mereka lakukan ini besar, tidak tidak gampang. Gimana tidak gimana dosa sepele yang sementara memisahkan anak dan ayahnya selama puluhan tahun, menjual adiknya dijadikan budak ini bukan dosa sepele. Zalim luar biasa. Bohong dan macam-macamnya. Oleh karena Yakub alaihissalam tidak langsung memohonkan ampunan buat anak-anaknya seketika itu pula agar mereka diberi pelajaran, agar mereka sadar. Agar mereka sadar. Ini pendapat sebagian ulama. Kenapa Nabi Yakub menunda mohon ampunan? Ya, karena ingin beri pelajaran kepada anak-anaknya. Beda Yusuf. Yusuf Salam langsung memaafkan karena Yusuf waktu itu posisinya sebagai apa? Sebagai penguasa. Ya, kalau dia tidak maafkan, kakaknya ketakutan. Kakaknya ketakutan. Ya. Dan Subhanallah Yusuf Salam, ya, melakukan pemaafan yang luar biasa. Dan beliau adalah seorang yang sangat pemaaf. Ya. Lihat ya saya ceritakan Yusuf alaihissalam. Ya, dia memaafkan orang yang di penjara yang Nabi Yusuf sudah bilang nanti tolong ceritakan tentang saya kepada raja. Ternyata lupa, lupanya tujuh tahun lagi. Yusuf gara-gara dia lupa Yusuf lama tujuh tahun di penjara. Apakah Yusuf ngomel sama dia? Jawabannya tidak, tidak ngomel sama sekali. Zulekhah atau sang wanita tersebut itu merayu Yusuf. Waktu Yusuf jadi penguasa, apa Yusuf bilang hukum itu orang cewek itu? Itu majikan perempuan kehukum hukum dia tidak sama sekali. Dia maafkan. Sudahlah. Nabi Yusuf subhanallah hati sangat lapang mudah memaafkan. Kakak-kakaknya yang telah memisahkan dia dengan ayahnya puluhan tahun. Bukan penderitaan yang yang ringan dari Nabi Yusuf dari bayangkan semua silsilah ya. Rantai penderitaan gara-gara kakak-kakaknya. Dibuang dalam sumur, dijadikan budak, diperjualbelikan belikan, jadikan pembantu, dipenjara. Ini semua gara-gara kakak-kakaknya. penderitaan yang berkelanjutan. Kalau Yusuf mau balas sangat mudah. Bagaimana tidak dia sudah jadi penguasa, tinggal perintahkan kakaknya dibunuh juga bisa. Tetapi dia maafkan, tatkala dia mampu untuk membalas. Dan ini adalah sifat yang luar biasa. Ya, memaafkan tatkala mampu untuk membalas. Makanya Nabi saw. Hadis mengatakan, man kado magaidan, wahyu yaqdiru ala an yunafidahu. Dan Allah pada hari kiamat pada rukun hatta yukhayyiruhu min ayyil huraysha. Barang siapa yang meredam amarahnya padahal dia mampu untuk melampiaskannya, maka Allah akan memanggil dia pada hari kiamat di hadapan khalayak Allah suruh dia pilih bila dari mana yang dia sukai. Bayangkan memaafkan tatkala sedang amarah dia tahan. Ini bukan sekedar menahan amarah, bahkan maafkan. Bahkan maafkan. Dan ini luar biasa. Makanya sifat ini dijadikan contoh oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatkala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam Fathu Makkah menguasai menaklukkan kota Makkah. Bayangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dahulu diusir dari kota Makkah. Diusir meninggalkan seluruh hartanya, meninggalkan kampung halamannya. Ya, meninggalkan kenangan-kenangan manisnya. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi tinggal di kota Madinah. Ya, mau masuk Makkah dilarang, enggak bisa. Ya, kemudian Umratul Qadha pada tahun 7 Hijriah. Kemudian pada tahun 8 Hijriah, Nabi kemudian datang menyerang kota Mekah dan Nabi menaklukkan kota Mekah. Saatnya Nabi untuk, kalau kita mau bahasa kita, saatnya untuk ngamuk, saatnya untuk menunjukkan pembalasan, saatnya ngabisi mereka yang selama ini mengganggu Rasulullah SAW. Makanya Rasulullah SAW masuk, tapi Rasulullah SAW waktu pergi Fatuh Mekah dengan penuh tawadu. Rasulullah SAW mendukkan pandangannya. Ya. Sampai dagunya dekat dengan pelana ontah tidak tidak petenteng gagah gini enggak Rasulullah dengan penuh tawadhu masuk kota Mekah kemudian salat di Ka'bah kemudian dikumpulkan orang Quraisy kumpulan orang Quraisy Abu Sufyan datang maka Abu Sufyan masuk Islam ingin dimuliakan kata Nabi SAW, man dakhala daru Abu Sufyan fahu amin barang siapa yang masuk ke rumahnya Abu Sufyan dia selamat Nabi langsung muliakan dia ini padahal gembongnya orang kafir yang dalam perang Uhud dia bosnya Abu Sufyan sampai Hamzah pamannya negara ini si Abu Sufyan tapi Nabi maafkan tatkala itu kemudian dikumpulkan orang Quraisy setelah dikumpulkan penjahat-penjahat semua kalau Nabi tinggal potong kepala mereka semua saatnya Nabi mampu untuk membalas maka Nabi kumpulkan mereka sallallahu alaihi wasallam yang sangat pemaaf berkata kepada mereka kata Nabi ya ma'syara ma quraisy Mata zununu mata zununa anni fa'ilum bikum. Wahai orang-orang Quraisy kalian, menurut kalian apa yang akan aku lakukan bagi kalian? Menurut kalian apa? <laughs> Subhanallah. Kata mereka, qalu Ka khairan, insyaallah kau berbuat baik kepada kami ya Rasulullah. Wahai Muhammad, kau akan berbuat baik kepada aku. Kenapa? Mereka muji Nabi. Kata mereka, akhun karim, engkau saudara kami yang mulia. Ibnu akhin karim, engkau putri saudara kami, engkau putra saudara kami yang mulia. Ya, Wakat kadir dan kau mampu untuk balas kepada kami, tapi kau adalah orang yang mulia. Ya, sebelumnya mereka maki-maki Rasulullah SAW. Begitu dikepung, ditangkapin semua, langsung bilang ya Rasulullah ya Muhammad engkau adalah saudara kami yang mulia, saudara kami. Tadinya enggak kekuasaan saudara, sekarang saudara kami yang mulia. Kau bapakmu juga dulu mulia, kau keturunan yang mulia. Maka Rasulullah SAW berkata, Al-Yawma akululakum maqala akhi Yusuf. Pada hari ini aku akan berkata kepada kalian sebagaimana perkataan saudaraku Yusuf alaihissalam. La tasriba alaikumul yaghfirullahu lakum. Tidak ada cercaan bagi kalian. Semoga Allah mengampuni kalian. Idhabu faantumut tolaqa. Pergilah kalian. Kalian bebas. Subhanallah. Nabi SAW tidak minta syarat. Tidak ada. Bebas saja. Bebas. Pergi. Yang musyrik Nabi tidak paksa masuk Islam. Silakan bebas. Akhirnya mereka masuk Islam banyak. Tapi maksud saya Nabi SAW memaafkan di saat mampu untuk membalas sebagaimana Yusuf alaihi salam memaafkan di saat dia mampu untuk membalas. Akhirnya setelah kabar sampai ke Yakub dan keluarganya maka mereka rame-rame pergi menuju ke Mesir. Semua dibawa rame-rame menuju ke ke Mesir. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Falamma dakhalu ala Yusuf awa ilaihi abawai." Tatkala mereka masuk ketemu Yusuf, maka Yusuf alaihi salam kemudian mengumpulkan kedua orang tuanya. Subhanallah puluhan tahun tidak pernah bertemu ayahnya yang sangat dia cintai ibunya yang sangat dia cintai dia berkata Yusuf wa qala dkhulu misra insyaallah aminin silakanlah pergi ke kerajaan Mesir ke kalian pergi aman kenapa karena Yusuf adalah penguasa penguasa ke mana saja aman jangan khawatir ayahanda jangan khawatir ibunda wah oh, jangan khawatir kakak-kakak adikku semuanya kerabatku ke mana saja kalian aman wa dkhulu misra insyaallah aminin Kemudian 'alal Kemudian dia pun angkat kedua orang tuanya di arsy, di tempat singgah sananya Yusuf alaihi salam. Wa kharru lahu sujada, maka mereka pun sujud kepada Nabi Yusuf alaihi salam. Jadi ini adalah syariat orang terdahulu boleh sujud, bukan sujud ibadah, tapi sujud tahiyah, sujud dalam rangka untuk menghormati. Dan inilah mimpinya Nabi Yusuf alaihi salam. Apa kata Allah? Yusuf berkata, Wa qala ya abati, Hada ta'wilu ru'ya ya min qabulu qada ja'alaha rabbi haqqa. Yusuf berkata, Wa ayahanda, Inilah tafsir dari mimpiku sebelumnya. Allah telah menjadikannya kenyataan. Kita kembali kepada awal kisah Nabi Yusuf. Dan kalau Yusuf berkata, Ya abati, Inni ra'aitu ahada asyara kau kabah, Wa syamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Wa ayahanda, Aku melihat, Ya bahwasanya sebelas bintang matahari rembulan sujud kepada aku. Dan ini terjadi sekarang. Matahari adalah ibunya, rembulan adalah bapaknya Nabi Yaakob AS. Kemudian sebelas bintang adalah kakak-kakak dan adiknya. Semuanya sujud kepada Nabi Yusuf AS dalam bentuk penghormatan. Wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'ya ya min ja'alaha rabbi Ya ayahanda, sungguhnya Inilah takwil dari mimpiku Allah telah menjadikannya kenyataan. Kemudian Yusuf alaihissalam tahaddatha bin nikmah, dia kemudian menceritakan nikmat yang dia dapatkan. Mungkin ayahnya bertanya, "Ada apa wahai Yusuf? Bagaimana ceritanya?" Ya, bagaimana ceritanya? Maka Yusuf cerita, "Wa qad ahsana nabi idh akhrajani Sungguh Allah telah berbuat baik kepadaku. Idh akhrajani tatkala Allah mengeluarkan aku dari penjara. Perhatikan. Yusuf tidak bercerita sama sekali tentang masalah sumur. Dia tidak mengatakan Allah telah berbuat baik kepada aku, tetakala Allah mengeluarkan aku dari sumur. Karena kalau Yusuf mengungkit masalah itu, Allah keluarkan aku dari sumur. Kakak-kakaknya enggak enak. Karena ayahnya enggak tahu kalau Yusuf pernah dimasukkan dalam sumur. <laughs> Saya dengan Yusuf cerita, ya ayahku, Allah telah berikan aku keridhaman. Waktu aku dimasukkan dalam sumur, akhirnya aku selamat. Loh, yang masukin siapa? Mungkin jadi pencarian panjang. Tapi karena ayahnya enggak tahu, Nabi Yusuf skip cerita itu di skip oleh Nabi Yusuf. Kenapa? Karena dia sudah janji sama kakaknya, la tasriba alaikumul yaum, aku tidak akan mencela kalian. Nah, kalau disebut masalah sumur, nanti dia dicela oleh ayahnya. Maka Nabi Yusuf ketika menceritakan tentang nikmat yang dia rasakan, dia langsung skip semuanya, langsung loncat masalah penjara. Wa qad ahsana bi akhrajani minasijun. Allah telah berbuat baik kepada aku tatkala aku keluar dari dari penjara. Wa ja'a minal badwi dan di antara kebaikan yang berikutnya Allah telah mendatangkan kalian dari badia dari pedesaan menuju kota Mesir. Kata sebagian ulama, seperti Al-Qasimi dalam tafsirnya bahwasanya berpindah dari pedesaan menuju kota itu kenikmatan. Berpindah dari pedesaan menuju kota adalah kenikmatan. Ya, apalagi badia orang hidupnya keras kasar Ini maksudnya di zaman sana, zaman dahulu, ya. Ya. ya kan bisa jadi satu dalam kondisi dari pedesaan ke kota semakin musibah. Tapi secara umum dari dulu namanya kota tempatnya orang berpendidikan, ya, tempatnya orang apa namanya? Ber, beradab dan yang lainnya beda dengan orang tinggal-tinggal di daerah-daerah badui-badui ya. Jadi Nabi Yusuf menyebutkan di antara kenikmatan wajah Abi Kuminal Badui. Kalian didatangkan kalau dari, dari pedesaan di Palestin ke Mesir ke kota Mesir. Mimba Adi Anna Nazagos Shaytan Ubayni Ubayna Ikhwati. Setelah Syaitan mengadu domba antara aku dengan kakak-kakakku. Perhatikan di sini Nabi Yusuf tidak perlu menyembunyikan bahwasanya terjadi pertikaian antara dia dengan kakak-kakaknya. Karena ayahnya pun tahu sejak dahulu. Tetapi bagaimana cara Nabi Yusuf mengungkapkan permasalahan tersebut? Seakan-akan dia menyandarkan kesalahan kepada syaitan. Dia tidak mengatakan kakak kakak aku salah. Karena dia sudah berjanji, dia komitmen tidak akan mencela kakak-kakaknya. Subhanallah, Soful jamil, maafkan, benar-benar maafkan. Tidak mau nyinggung sama sekali. dia ingin nunjukkan tampil depan-depan ayahnya nih. Ya itu kakak-kakak yang salah. Enggak seperti sebagian anak-anak seperti itu. Ingin nunjukkan dia yang benar, saudara-saudaranya yang salah. Yusuf tidak. Benar-benar maafkan. Sampai masalah ini pun dia ungkapkan dengan berkata mimba adi an nazagoh syaitanu bayni wabena ikhwati setelah mengadu domba antar aku dengan kakakku seakan-akan kesalahan dari dua belah pihak dari dia dan kakaknya yang namun pusat kesalahan adalah syaitan. Subhanallah bagaimana Yusuf komitmen untuk tidak mencela kakak-kakaknya. Kemudian kata Yusuf alaihissalam inna Rabbi latiful lima yasha sungguhnya Robku maha lembut dengan apa yang dia kehendaki apa yang dia kehendaki Allah maha lembut maksudnya maha lembut apa? Di antara tafsiran dari Al-Latif, Allah Maha Lembut yaitu Allah mengantarkan kebaikan kepada seorang tanpa dia sadari atau Allah menghindarkan seorang dari keburukan tanpa dia sadari. Dalam kisah ini adalah Allah mengantarkan kebaikan kepada Yusuf tanpa dia sadari. Bayangkan, lemparkan dalam sumur, enggak tahu-tahu jadi budak, tahu-tahu di penjara. Semua ini kalau dilihat secara zahir penderitaan. Ternyata ini semua kisahnya agar Yusuf menjadi penguasa. Yusuf pun tidak tahu ceritanya bakalan jadi penguasa dengan demikian. Waktu di penjara dia ingin bebas, ternyata tidak bebas. Ternyata temannya lupa cerita sama raja. Ternyata itu semua sudah rencana Allah Subhanahu ta'ala Tanpa disadari oleh Yusuf AS. Oleh karena banyak orang-orang di antara kita yang Allah berikan kenikmatan tanpa dia sadari, tanpa dia duga. Ya. Allah latif, Allah berikan dia kenikmatan, Allah berikan dia rezeki, Allah berikan dia anugerah tanpa dia sadari. Dia mungkin menyangka ini, tahu-tahu Allah beri kasih yang lain. Makanya Allah beri nama wa taqilaj ja Allahu makhraja. Barusan bertakwa kepada Allah Allah berikan ya wa yarzuqu min haitsu la Allah berikan dia solusi dan Allah berikan rezeki dari arah yang tidak dia sangka-sangka. Inna Allah latif, inna Rabbi latifun lima yasha. Sungguhnya Allah Tuhanku Maha lembut. Bagaimana Allah lembut kepada Nabi Yusuf alaihissalam. Inna huwal alimul hakim dan dialah Allah Maha berilmu dan Maha bijak. Semua yang terjadi atas ilmu Allah, semua terjadi atas kebijakan Allah ini semua yang terjadi kata Nabi Yusuf atas kebijakan Allah subhanahu wa taala. Setelah itu Nabi Yusuf berdoa kepada Allah. Robbi kodaat minal min al mulki wa alam min minta'ul hadith. Ya Robku. Ya, engkau telah berikan kepada aku sebagian kekuasaan itu menjadi penguasa di Mesir. Wa alam tani min takwil ahadis dan engkau telah mengajarkan kepadaku sebagian ilmu tafsir mimpi. Dia tidak ada ujub sama sekali. Semua dikembalikan kepada Allah. Semua nikmat tidak ada kesempatan. Karena saya, karena saya tidak ada kata karena saya tidak ada. ada sama sekali. Semuanya Allah. Semuanya Allah. Semuanya Allah. Kemudian dia puji lagi Allah. Fatirah sama wa tiwalat pencipta langit dan bumi. Anta waliyyi fid dunya, engkau adalah penolongku di dunia akhirah dan di akhirat. Anta waliyyi fid dunya wal akhirah. Apa doanya Nabi Yusuf? Tawaffani muslima, wafatkan aku dalam kondisi Islam. Wal hikni bis salihin dan ikutkan aku dengan orang-orang saleh. Dengan ayahku Ibrahim, dengan kakekku Ishak, dengan nabi-nabi yang lain. Tapi perhatikan di sini Nabi Yusuf alaihi salam berdoa agar meninggal dalam kondisi husnul khatimah. Tawaffani muslima. Yang penting adalah meninggal dalam kondisi Islam. Oleh karena para ikhwan, jangan kita pede dengan apa yang kita miliki. Kita enggak tahu bagaimana kesudahan kita. Kita enggak tahu. Bukan berarti kalau kita punya ilmu lebih banyak, kemudian kesudahannya pasti bagus. Kita enggak tahu ilmu kita ikhlas atau tidak. Bukan berarti kalau kita banyak bersedekah, kemudian kita pasti, kita enggak tahu sedekah kita ikhlas atau tidak. Yang jelas kita husnudan kepada Allah dan kita berdoa. Nabi Yusuf aja berdoa. Tawafani musliman, ya Allah, fakir aku dalam kuning Islam. Padahal dia Nabi, diberikan kemuliaan banyak, tetap saja berdoa kepada Allah. Tetap antara al-khawf dan raja'. Tawafani muslimat. Ya Allah wafatkan aku dalam kondisi Islam. Setelah itu Allah berfirman. Zalika min amba'il nuhihi ilaik. Wahai Muhammad. Inilah sebagian dari kabar yang gaib tentang kisah Nabi Yusuf. Nuhihi ilaik. Yang kami wahyukan kepada engkau wahai Muhammad. Wa ma kunta ladaihim idh ajmau amrahum yamkurun. Dan engkau tidak bersama mereka tatkala kakak-kakak Nabi Yusuf sedang melemparkan Yusuf dalam dalam sumur. Kau enggak hadir. Kau tidak ikut dari awal cerita, kau tidak ada wahai Muhammad. Jadi sekarang Allah berkata wahai Muhammad, kau dari awal cerita, engkau dari awal cerita tentang waktu mereka kumpul, rapat, ingin masukkan Yusuf dalam sumur, kau tidak ada wahai Rasulullah, wahai Muhammad kau tidak ada. Tetapi sekarang kau tahu kisahnya dari awal sampai akhir. Kenapa? Dari kami ambil ilmu waib ini adalah ilmu gaib yang kami beri wahyukan kepada kepada engkau. Ya. Jadi Nabi Muhammad SAW bisa bercerita dengan panjang lebar ini karena wahyu dari Allah padahal Nabi tidak bisa baca, tidak bisa tulis, tidak pernah baca Taurat, tidak pernah baca Injil sebelumnya. Inilah akhir daripada kisah Nabi Yusuf AS dan kisah Nabi Yusuf kita juga bisa baca di Bible. Ya. mirip dengan dalam Al-Quran hanya saja ada beberapa perbedaan di antaranya ya, di versi Bible, Bible sama sekali tidak disebutkan bagaimana Yusuf berdakwah. Tidak ada. Adapun dalam versi Al-Quran bagaimana Yusuf mendakwahi dua penghuni penjara, bagaimana Yusuf menjelaskan tentang masalah kesyirikan. Saya juga tidak tahu kenapa dihilangkan dari versi Bible. Sama seperti kisah Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim AS dalam Al-Quran banyak sekali dia berdakwah tentang kesyirikan, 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 menyembah berhala. Tapi di Bible sama sekali tidak ada. Tidak ada dakwah tentang menyeru orang kepada tauhid dan melarang kesyirikan. Ya karena mungkin mereka sendiri terjur dalam kesyirikan sehingga bagian itu dihilangkan. Wallahu alam bisawab. Kemudian juga uh, tidak disebut disebutkan dalam Bible Yusuf yang datang kepada dua penjara. Dua penghuni penjara kemudian bertanya-tanya. Beda dengan dalam Al-Qur'an mereka yang datang kepada Nabi Yusuf karena melihat akhlak Nabi Yusuf yang yang mulia. Kemudian juga dalam Bible tidak disebutkan mukjizat Nabi Yusuf tentang bagaimana bajunya bisa membuat ayahnya tadinya buta bisa melihat kembali itu tidak disebutkan sama sekali di Bible kemudian di Bible disebutkan di perjanjian lama disebutkan Yusuf menceritakan mimpinya kepada kakak-kakaknya adapun dalam Alquran tidak Yusuf tidak cerita ya Yusuf tidak cerita tapi dalam Bible Yusuf cerita semakin kakaknya semakin jengkel waktu Yusuf cerita kemudian dalam Alquran Yusuf alaihissalam ya di dibawa oleh kakak-kakaknya setelah menipu dan merayu Yakub alaihissalam. Dalam Bible tidak, dalam Bible Yakub yang suruh Yusuf ikut kakak-kakaknya. Ini perbedaan, perbedaan 180 derajat. Ya, Yakub yang suruh Yusuf ikut kakak-kakak-kakaknya. Kemudian dalam dalam Bible ya ee uh, Yusuf alaihissalam kabur kemudian bajunya ditarik oleh Zulikha atau wanita yang konon namanya Zuliha. Adapun dalam Bible, kalau dalam Al-Qur'an Yusuf kabur ditarik baju dari belakang, dalam Bible tidak. Dalam Bible Yusuf melepas bajunya kemudian taruh di kamarnya uh, si wanita tersebut. Ya. Kemudian dalam Bible begitu ketahuan, Yusuf langsung dipenjara. Dalam Al-Qur'an tidak. Yusuf masih disuruh pergi kapan dipenjara setelah ada kisah wanita potong-potong tangan mereka. Dalam Bible enggak ada sama sekali kisah tersebut. Tidak ada kisah tentang tampan yang Nabi Yusuf alaihissalam Tidak ada kisah bagaimana wanita tersebut motong tangan-tangan mereka yang ada cuma dalam Al-Quran. Kemudian dalam versi Al-Quran, Nabi Yaakub alaihissalam tidak pernah mengeluhkan penderitaannya Enggak tidak pernah. Bahkan dia mengatakan, Inna ma'ashku bathi wa Allah, aku mengeluhkan penderitaanku kepada Allah Subhanahu Wa Taala semata. Adapun dalam Bible, Yaakub mengeluh tentang kehidupannya yang buruk. Lihat kejadian 47 ayat 9. Dia mengeluh tentang penderitaannya yang buruk dan ada perbedaan perbedaan yang lain namun ini yang pokoknya yang menunjukkan bahwasanya kisah Nabi Yusuf alaihi salam versi Al-Qur'an lebih indah daripada lebih banyak faedah daripada yang disebutkan dalam perjanjian lama dan tidak benar bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hanya menjiplak buktinya ceritanya banyak bedanya bahkan lebih lengkap dalam Al-Qur'an lebih lengkap dalam Al-Qur'an bagaimana faedah-faedah uh, yang bisa diambil dari kisah Nabi Yusuf alaihi salam dalam Al-Qur'an inilah kisah yang sangat yang sangat panjang. Alhamdulillah kita selesai pada kesempatan kali ini. Semoga uh, kita bisa bertemu dengan bulan Ramadan dengan penuh ketakwaan diberi taufik oleh Allah Subhanahu wa taala. Waktu terus berlalu, umur terus bertambah. Tidak terasa kita sudah masuk Ramadhan kesekian kali. Kita tidak tahu apakah bisa bertemu Ramadhan berikutnya ataukah menyelesaikan Ramadhan kali itu tidak tahu. Maka semoga uh, di hari-hari yang indah ini Ramadan kita diberi kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk banyak beribadah. kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian para pemirsa yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala kajian kita. Jangan lupa insyaallah kita uh, bertemu kembali dalam kesempatan yang lain. Subhanakallah bihamdik asyhadu alla ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.